Saya mewakili dari Victor Denatur, ya, ingat Victor Denatur. Ini nomor kontaknya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga info selengkapnya mengenai penyakit, berikut saya bahas pada video berikutnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda, ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit paru-paru, ya, TBC, bronkitis, asma dari Denatur. Ya, kemudian obatnya sudah berizin resmi BPOM, hal kapsulnya dari MUI dan dari Dinas Kesehatan Bu sudah ada, ya. Silahkan kontak ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, ya, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya, ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee, ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil, ya. Kemudian untuk mencegah penipuan mohon kontak hanya di area video ini, ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sering disebut dengan TB, batuk TB, merupakan batuk berdarah, ya, yang artinya biasanya batuk yang kemudian batuk kronis yang disertai dengan ciri-ciri keluarnya darah ketika batuk. Nah, ini yang disebut dengan batuk TBC, ya, kemungkinan besar adalah batuk TBC. Adapun ciri-ciri lain dari batuk berdarah ini bisa saja penyakit paru-paru lainnya, misalnya kanker, ya, itu bisa saja karena untuk ciri-cirinya adalah sama, ya, ketika batuk kemudian mengeluarkan darah. Nah, penyebabnya adalah bakteri, ya, Mycobacterium tuberculosis yang menyebabkan adanya flek atau mungkin juga luka pada bagian paru-paru. Nah, penularannya sendiri adalah dari penderita batuk TBC, ya, yang sama kemudian menularkannya ke Anda, ya, yang awalnya mungkin Anda sering berkomunikasi dengan penderita TBC, ya, yang kemudian penularannya adalah dari melalui udara, ya, dari percikan-percikan air liurnya, ya, dari batuk si penderita TBC kemudian terhirup secara langsung oleh Anda. Maka besar kemungkinannya Anda akan menjadi penderita batuk TBC. Karena untuk penularan batuk TBC adalah dari melalui alternatif tersebut. Kemudian fasilitas yang digunakan bersama pun bisa menjadi faktor penularan. Misalnya dari alat makan yang digunakan, ya, kemudian fasilitas-fasilitas lain yang tentunya digunakan secara bersamaan dan tentunya sudah terkontaminasi oleh bakteri tuberkulosis tersebut, ya. Karena jelas sekali bahwa air liur lah yang menyebabkan bakteri tersebut ada yang kemudian menularkannya kepada Anda. Nah, kemudian ciri-cirinya sendiri untuk gejala awalnya biasanya batuk ringan awalnya namun tidak kunjung sembuh dalam waktu kurun lebih dari 21 hari, yang kemudian muncul dahak dan akhirnya menyebabkan pendarahan, ya, batuk berdarah. Nah, ini adalah ciri-ciri penyakit batuk TBC. Nah, namun sekali lagi bahwa ciri-ciri tersebut tidak sepenuhnya bahwa batuk TBC, sehingga di sini adalah penanganan medis sangat diperlukan. Jadi berkonsultasi terlebih dahulu terhadap medis untuk mengetahui lebih jelasnya mengenai penyakit yang Anda derita, ya. Karena kemungkinan saja jika memang apa yang saya sampaikan pun mirip, ya, dengan keluhan Anda, belum tentu bahwa penyakit tersebut batuk TBC. Saya kira itu saja, semoga informasi